do ciebie, dziadu, kpiarzu, szyderco, hipokryto, wujku, dobra rado, zmartwiony obrońco estetyki języka, do hierarchów w koloratkach, garniturach, do trzymających władzę i długopisy, do mundurów. Gdy tak państwa słucham i oglądam, to mam ochotę polemizować z wystawieniem mnie na ocenę, z pięknem, brzydotą, z seksualizacją, z odbieraniem mi seksualności, ze wstydem. Twoim przede mną i moim przez ciebie polemizuję, z twoim samostanowieniem prawa, z twoją podmiotowością ponad moją przedmiotowością, z objaśnianiem mi świata na twoją modłę, z obrazą uczuć twoich, nie moich, polemizuję. Zeszłam z sokołu, wyszłam z roli, dekonstruuję stereotyp. Jestem wszędzie, jestem głośna, nie jestem sama. Fundamentalistyczne feministki, radykały, szmule, histeryczki, suki, julki, wulgarne kurewki. To ja. Karygodna forma nieważnej treści, brutalizacja języka, gorszy sort, upadek kultury i tradycji. To ja. Wolność, prawda, szacunek,